Panganib ko nga ada. Sakbay nga rod, nga intay tuloy kakabsat. Dahil nga programa ni Apo Diyos, intay kantaen, nga umuna dahil timsong tayo biyakin Kristo. Awan to dadagsen. Sip ngetuen nulite. Wan matay nga na parswan. Apo, agyaman kami, dira ito yung oras ti agsapa, agyaman kami Apo, tainikan na kami ditong daway, nga mangitultuloy, dira ito yung programa, Biyakin Kristo. Yan Apo, atoy, kami nga umay, tapnon ti kastakit ipaduyak-yak mi manandagiti, na santuan nga sasaom, bendisyonam nga rod, Apo, dagiti sagtumunggal maysa, kastamit Apo dagiti so amin nga agtingdingeg at dada kadagiti na dumaduma nga pasentilubong sapay kadi Apo Dios ta bendisyon namit ida makiadda ka kanayon kadakwada ken sapay kadi ta may tultuloy iti tarigagay da nga agtingeg wenno agbuya iti daytoy nga programa Apo iti tangatang. Bendisyon namut Apo dagiti agpaset kastamot Apo iti mangted ti adal sapay kadita pulutam ti bibigna ket awan sa bali kadi nga ipadayakyak na no saan nga sika o ama sika kumalang Apo ti maidaydayaw kadagiti so amin nga aksyon panagsasao ken amin Apo nga aramiden mi ti daytoy nga aldaw sika kumati maitantanok. Kaya ama pakawanan mo Apo dagiti anyaman nga basol, makita mga babak, kadagiti puspuso ken panpanunot mi. Dalusan na kami Apo Diyos tapnon ti kastakit na dalus kami iti imatang mo. Dawaten mi dagitoy, gapukin Kristo nga Apo mi. Amen. Adayo ti ayanda awan Timsong tayo, Biyakin Kristo, ken kastamit ti panangi dalan, ti kararag, ti ayatek nga sawa. Sakbay kakabsat nga ituloy tayo. Bueno, makangag tayo ti special song. Kaya't kumampa ti mangted ti kablaaw, idanon ko ti kablaaw. Umuna belated happy birthday to Vicky Lawagan from Glory Agrisola. Happy birthday, Sister Vicky. Ken kablawak pa, damanang Josepina Valdez. Dito'y alangigan da ito'y kakabsat. Hasmen de los Santos, Madeline Cortez, Marilyn Valdez, kakabsat. Ken Cristina Gregorio, Evelyn
limon. Ken kastamet nga jak malipatan ni Brother Pipito Agrisola, kintiatin ng asawa, ni Sister Glory Agrisola. Ijay Switzerland datoy. Ket bendisyonan na kay kuman ni Apo Dios, kakabsat. Oray pa ni kabsat tayo nga Roger Balin, ijay Toronto, Canada. Kadwami da ito iti trabaho. So da ito itinang nangin entertain kanya, ken nang ngisursuro kadagiti trabaho mi, ijay Canada kakabsat. Naanos nga kabsat da ito. Ken kastapay nga kablawak met ni Pastor Michael Kulasing, ti Thailand. Lano nan ti agawid tao may tumiten tumulong ti trabaho ni Apo Diyos dito. Ken kastamet ni Manang Nili Katbagan. Ken kastamet kakabsat nga kablaawak ni Sister Iba Dalo. Ken ti ni Francisca Aison kakabsat. Dagiti ti kadwa. Kakadwami iji Canada. Ken dagiti daduma pa nga aming nga grupo iti Ilocano kakabsat iti Seventh Adventist iti Toronto, Canada ipanguluan ni Elder Romeo Ascano ken Brother Edward, Elder Edward. Ayatin nga kakabsat kastay gagangay wenno tinayrugi dito nga programa ita no ti Lunes ket mensahe ti kankanta ket iti Miyerkules makangeg ta ti sermon akas naaramid iti Miyerkules nga tinangted ti sermon ket ni Elder Bagni, Samuel Bagni. Ento no Miyerkules kakabsat imangted ti sermon ni Mrs. Dumukmat, elder tayo ti Poblaspil. Ket no makasaganan to met ni Elder Olivas, agsisinoblat tayo kakabsat nga makipasit iti dayto nga programa. Ngam ti Biyernes kakabsat, bagik tayo ita Bible study. Imadakamat nga adal ket dagijay aggapu ijay 28 fundamental doctrines tayo kagabsa. Kenjak malipatan ni Pastor Portillas adatatan jak munan. South Cotabato. Ken kayat ko pa nga kablawan met yatag nga baro ni Alan i Australia. Dagiti talungan nakda ni Cerces ken dagiti duwa nga ading na ken tayatin na nga asawa ni Maids ken kastamet ti kadwada ken ti ayatag nga anak ni Florence Bangtuan ejay Russia sapay ko maanak ko tay tultuloy mo itumulong ti trabaho ni Apo Diyos nya ken kastamet ni Mary Jane Andrade ni Ronald nga atin ng asawa kan dagiti dong anak na ni Alexa ken ni Happy. Nagijay nga kakabsat nga sang ko malagip nga kablawan kakabsat. No pay kanayon kayong agdengdengeg ngem deti pusok kakabsat ket kanayon nga nakasintro panunot ko kada kayo kakabsat gaputa no awan kayo nga inspirasyon mi kakabsat nga agdengdeng like ken ni Brother Pipito Agrisola ken ni Sister Glory na isoda nga sang kapamilya ket very concerned at trabaho ni Apo Diyos. Monday tunumay ni Apo Diyos ti may kadwa Pastor Baldi. Apay ngamin kastoy 1 Thessalonians 4:16, kastiti ko na nakabsat. Basahin tayo tinasanto nga sulat. Tati apo met lang, aggapunto sa dilangit, abuyugan, tiariwawa, titimak, tiarhang kanghil. Ken ti trumpita ti Diyos,
ket dagiti natay kin Kristo kunana agungar tanto mo umuna. Siputan nyo kakabsat. Brother Pipito, siputan nyo. Agungar tanto mo umuna. No adda umuna, adda met timae, dan sapay may katlo kakabsat. Kano nga mangrugit iti sangaribo nga tawan? Inton, umay ni Apo Isus ti may kadwa, ket dagiti natay kinkuana, natay kin Kristo kakabsat. Kasano di sa unga natay kin Kristo? Kayat nangasawan kabayatan nga dada nga silidya. Tay nga roden kakabsat, kanta ay denggan ti kanta, dati kabsat tayo, makangag tayo pa, may nga kanta kakabsatwan, song by this young lady. She is now in Toronto, Canada. Her name is Christian. Ana parswa napinta sa daga. He left the splendor of heaven, knowing his destiny. 'Twas a lonely hill of Golgotha. There he lay down his life for me. If that isn't love, the ocean is dry. There's no stars in the sky, and the sparrow can fly. If that isn't love, then heaven's a myth. There's no feeling like this. If that isn't love, even in that he remembered the thief hanging by his side. He is bought with love and compassion, that he took him to paradise. If that isn't love, the ocean is dry. There's no stars in the sky, and the sparrow can fly. If that isn't love, then heaven's a myth.
Beautiful song. Agyaman tayo. Eje kanta ni Siyain kakabsat. Isong kanayon nga tumultulong iti trabaho ni Apo. Gaputati Friday, Pastor Balvin katawan ti module na. Inyo schedule na nga every Friday kat. Yaman tayo ti dating ubi. Ni dadi nakit na panidi ko banayoyo tangamin at nakapilyata iti jay kakabsat banayoyo ay sagsagana natin pan naka-organize as a company dayta nga church. Iso nga kunana na panidadik iti banayoyo. Madaydayaw ni Apo Diyos kakabsat. Ta isoda nga sang kapamilya ket very concerned dati trabaho ni Apo Diyos. Monday, at dada nga talo dito, at dada dito, so ni Elder Bagnik and ni atin ng asawa kakabsat. Di Friday, mate, iso ti panang schedule ni Shine, ibagbagi na nga umay dito, tapno makitulong ti trabaho ni Apo Diyos, babaen iti dating nga programa. Kastay ko na kakabsat, nga ti Friday, kat iso ti panakaitad, ti adal ti Biblia, nga madakamat tayo, magapu ijay 28 fundamental doctrines tayo kakabsat. Tursuro tayo, adal ni Apo Diyos, nga inted na kada tayo, akas maysa, nga membro iti agur-uray iti may kadwa nga yay ni Apo Isus kakabsat. Kaya't kung mga kablaawan ni Pastor Ungkal, dito'y palakapa. Oray pa ni kwa ti ayatek nga anak ti kasar ni Mr. and Mrs. Hope. Bless si Hope. Ni Pastor kakabsat. Ken ni pumadrik nga Mrs. Diaz ni Sister Brenda. Condolence. Tuloy nga paabot ko ti condolence kada kayo. Iti pupusay. Ti atin tayo nga kabsat. Iso ni ay kakabsat. Oray pa dagiti kakabsat ti kulyong. Duhada nga kabsat. Pastor Balvin. Nagsarunoda nga natay. Kakabsat. Dadi supporter tayo ijay Arnap. Iti dating agsapa kakabsat, kaya't kung iripaso, when no ipalagip ka datay, di inadal tayo, hindi na panalawas, no papanan, dagiti may salakan kakabsat, nga naamuan tayo, nga dati nga panakay salakan, when no papanan, dagiti may salakan, ketijay, may katlo nga langit kakabsat. Labasan tayo, dati tangatang first heaven, labasan tayo, dati starry heaven kakabsat, ijay, langit, ngay suday titi glory heaven, when umaawagan paraiso ni Apo Diyos, Elder Olivas. Ijay, ipakaaramidan, into no sumangpet tayo ijay. Ijay, iti pakaaramidan, iti masasao nga, umunang panangrabi, kakabsat. Ijay tayo nga makita, kakabsat, dagiti ang matayo isoda, nga nagmatmatalag, nga anak ni Apo Diyos, sila ni Abraham, may Isaac, ni Jacob, ni Moses. Ken ti kayat kunto pa'y nga makita ti jay, ket ni Ari Solomon. Taiso ti kasisiriban, nga pinarswa ni Apo Diyos, ito yung alo. Nataragi, ken ni Ari David, kakabsa. Ni Daniel, ken di talong nga kakadwa nang intapwak da ijay, orno, kakabsa. Nakaskas daw, di pa nakabalin ni Apo. Iso nga itapat, adalin tayo kakabsat, at masasaw nga 1,000 nga tawin. Anya dahil 1,000 nga tawin kakabsat.
Dahil ti sangaribong atawan, iso daytoy ti panagnaed tay gilangit kakabsat. Anya dahil ti nga sangaribong atawan, iso daytoy ti panagpatinggamit ni Satanasen kakabsat ko, nga mangsulsulisog kadagiti anak ni Apo Diyos ti rabaw ti daga. Nalpaston, ti pasit na kakabsat. Ngem ti saludsod, kaano nga mangrugi dahi ti sangaribong atawan? Iso dahi ti masasa o kakabsat. Kahit ko pa'y nga ipaawat dahi ti sangaribong atawan. Ijay Latin words. Millennium. Mil. Anyo. Sangaribong atawan. 1,000 years. Kakabsat. So nga datay kumaamin kakabsat, may karitay kuma. Tarigagayan tay kuma, Pastor Balvin, nga may karitay amin iti dayta, nga panagnaid tay di langit, bayat ti sangaribong atawan. Sister Glory, Brother Pipito, sapay kuma, tadatay amin. Sister Christine, datay kuma amin. Kinsantay kuma, nga naragsak kakabsat, no, awan dagiti paset ti pamilya tayo. Naragsakak to nga ron, no, awan dagi anak ko, di Australia. Iso dahil ti sangkaray baga, Brother Pipito, Sister Glory. Nakungkunak akang kanayon, hanak to nga naragsak na awang ka, ijay langit anak. Bayat ti sangaribong ataw. Uray pa ka, dagiti anak ko, ni Mary Jane, ni Florence, dagiti apok, hanak na naragsak, no awan dan. So nga datay amin, kumana, Pastor Olivas, datay, Brother Olivas, Elder Olivas, datay kumaamin, tarigagayan tayo, nga datay amin, kit may karitayo, iti dayta nga langit, nga agnad tayo iti dayta, bayat isang aribong atawin, bakasyon laeng data. 1,000 years vacation in heaven, kakabsa. Ngem ti saludsod kaano nga mangrugi dayto. Inton kaan. Inton umay ni Apo Isus ti may kadwa, Pastor Balvin. Apay ngamin, kastoy. 1 Thessalonians 4:16, kastoy ti kunana kabsat. Basahin tayo tinasanto nga sulat. Dati Apo metlang aggapunto sa dilangit abuyugen ti ariwawa ti timek ti arhagkanghil. Ken ti trumpita ti Dios ket dagiti natay kin Kristo kunana agungardan tungo umuna. Siputan nyo kakabsa. Brother Pipito, siputan nyo. Agungardan tungo umuna. No adda umuna, adda met ti mae kadwa. Addan sapay may kadto kakabsa. Kano nga mangrugi ti sangaribong atawan? Inton umay ni Apo Isus ti may kadwa ket dagiti natay kinkuana natay kin Kristo kakabsat. Kasano di sa unga natay kin Kristo. Kayat nangasawan kabayatan nga dada nga si Biblia. Nya nagararamid da ti makayayo kin ni Apo Isus. Kasano di jay? Tinungtong palda dagiti pagayatan ni Apo Isus. Isu dagitoy ti masasao nga natay kin Kristo kakabsat. Naging bagay. Isu nga inton umay ni Apo Isus ti may kadwa dagijay nga natay kin Kristo agungar danto nga umuna kakabsat. Verse 15. 17. Kalpasan na datayo asibibiyag. Datayo amabati, maitayab tayo may kuyog kadakwada kadagitol ulep asumabat iti Apo, sumabot iti Apo, iti tangatang, ket iti kasta kunana, kan kanayon ton nga adda tayon iti Apo. Dahil iti naimbag, dahil iti kayat ko nga maaramid kagabsa. Kanya. Agnanayon Amom manipod din nagbasol ti tao, Pastor Balvin. Amom datay. Awanin ti kundaway ti tao nga makadinna na ti Diyos makita na. Tagapoy ti jay di basol, iso dayta tinangted iti laped nga mabalin tayo nga kasarita ni Apo Diyos ti rupa. Ngem inton umay ni Apo Isus ti may kadwa, wino at data ito ni jilangit kunana ditoy, datayo nga si bibiyag, kayat na nga sa awan, ken dagijay nga natahay kin Kristo,
kadwata ito asumabat iti Apo ti tangatang nya nga itaeng ijinsagana ni Apo Isus nga pagtangan iso dayto di kunana 1:14 unot. Saan ko mang agpulkok tapos. Mamati ka ti Diyos. Mamati kayo man kanya. Ijay balay ni amak ko na naadado nga pagyanan. Inak ti sagana ang kiti pagyanan. Ket no inak kiti sagana ang kiti pagyanan ko na. I will come again. Umayak tumanin kagabsa. Umay na tayo alain. Dagijay nga si bibiyag. Nga kabayatan nga dada nga si bibiyag kagabsat. Ket agar aramid dati pagayatan ni Apo Diyos, tungtungpalen da dagiti bilbilin ni Apo Diyos nga iso da itoy, ti mangiparparangarang, iti panagayat daki ni Apo Diyos, puno launay. Sa lodsod, no tay anak mo, ket sana nga tungpalen di bilin mo, ay ayatin na ka, wino saan? Elder Olivas. Saan? Ay ayatin na ka, wino saan? Di anak. No tay ibagam nga tungpalen na aramidin na ket hanang mga tungpalen. Isu nga dagijay nga si bibiyag, ken dagijay nga natay kin Kristo kagabsat, agungar danto dagiti nga natay, kadwada dagijay nga si bibiyag kagabsat, nga sumabat to kin ni Apo Isus tangatang, nga itaeng ni Apo Isus ijay insagana nga pagtangan, bayat ti sa nga ribo nga nga ito di kunana dito Apokalipsis 20 versikulo 6. Nya kunana dito Pastor Balbi. Apokalipsis 20 versikulo 6. Kaya't kuman nga basahin tinasan po. Nagasat ken santo. Ti mayraman ti panagungar nga umuna. Nagimbagayin. Kadakwada awan ti pannakabalin ti may kadwa nga ipapatay. Anya dahil ti may kadwa nga ipapatay, madakamat kunto kagapsat. No diket isudan to dagiti papadi ti Dios ken Kristo, ket makipagari danto ken kuana, bayat ti sangaribo nga tawon. Kasano di sao nga makipagari kagapsat? Ijay langit kagapsat, addat ti talo nga libro ijay, Pastor Balben, han? Book of Life, nyabay. Book of Remembrance, nyabay. Book of Death, patay. Idi 1844 asursuro nga imbaga ni Mrs. White. Nga da Miller kagabsat. Miller, Pastor Balbin? Pagpagarok da kagabsat nga umayen ni Apo Iso. Iso di second cut. Inaramid da, napandain lako dagiti aming asanikwadan, nagbado dati puraw, Elder Olivas, ket napanday di bantay, tor urayen da, nga umayen ni Apo Iso. Nya nga bulan da yun, October sa da yun. October 22, 1840. Ngam saan gayam nga umayen ni Apo Iso. Napanan na, napan ije kasasantuan nga diso tay dayjay ti panangrugi na kakabsat nga panangupukrad kadagiti talong arblu ijay ribri bisarin na no adda dagiti nagnagan tayo ije libro ti biya iso dayta ti trabaho ni Apo Isus kita nya ti awag da jay panangrugi ti masasaw nga investigative judgment, Pastor Balbe. Kasjay kakabsa. So nga nagasat ken santo ti mayraman ti panagungar nga umuna. Awan kadakwada ti pannakabalin ti may kadwa nga ipapatay. No diket isudan to dagiti papati ti Dios ken Kristo ket makipagari danto ken kuana kunana bayat ti sangaribo nga taon. Nagmayatay. Isodayta. Iti trabaho tayto ijay langit bayat ti sangaribo nga tawen. Kabayatan nga datay iji langit bayat ti sangaribo nga tawen. Iti tinapintas. Anya met
ti kasasaad dagiti tattao. Wenno, kayat ko nga sawen, anya ti mapasamak kadagiti tattao, inton umay ni Apo Isos. Kadagiti nga daddo mga sibibiyag. Apokalipsis 20, versikulo 1. Kahit nakita ti may sang anghel a bumababa manipod langit nga daking kuana day ditulbag ti mangliwang-liwang nga about. Ken ti may sang dakkel nga kawar ti imana. Ket tiniliw na day di dragon day di ulag a kadaanan nga iso ti Diablo ken Satanas. Ket pinarautan na kunana iti bayat ti 1,000 nga taon. Kahit nga sawang kagabsan. Kabayatan nga datay di langit bayat ti 1,000 nga taon, Brother Olivas, Elder Olivas. Ni Satanas nayarig nga naipupok iti dayti nga lubong kagabsan. Pinarautan ti anghel nagmaymay sa ti dayti nga lubong. Verse 2. Ket tiniliw na day di dragon day di ulag a kabdaanan iso at ti Diablo ken Satanas, ket pinarautan na bayat ti 1,000 nga tawen. Ket iso inggarangugong na ti abot amang liwang-liwang, ket inrikepan na, ken sinilwan na, ti rabaw na, tapno di na lilawan dagiti pagpagarian, agingga, ti maturpos dagiti 1,000 nga tawen. Ket inton maturpos daytoy, masapul a malukatan tong iti basit na ganito. Apay ngami, kastoy kakabsa. Iso nga, kabayatan nga datay iti langit, bayat ti 1,000 nga tawen kakabsa. Ni Satanas may sana diti rabaw ti daga. Awan nga pulos ti tao. Kadagijay nga nalintag wenno natay kin Kristo ken dagijay nga sibibiyag nga dinanon ni Apo Isos nga gararamid ti pagayatan ni Apo Isos at dadan iti langit kakabsa. Brother Pipito, Sister Glory, ket amin met nga managdakdakes kakabsa nga saan nga naikari iti langit bayat ti 1,000 nga tawen kakabsat ko natay da amin, babaen ti rangrang ni Apo Isos. Awan nga pulos ti sibibiyag. Kadagijay nga managdakdak. Ti kasasaan ni Satanas kakabsat, adda diti lubong nga banbantayan na, dagijay nga natnatay nga managdakdakes ayaten nga kakabsat. Iso nga ayaten nga kakabsat ko kakwa, kari gagayan tay kuma, di may kari ijay langit. Pastor Balbay, naan? Anya ti kasasada iti loob. Kabayatan nga datay iti langit kakabsa. Anya ti kasasada iti loob. Isaiah 24. Tingin nyo kakabsat. Isaiah 24. Kabayatan nga datay di langit kakabsat iti 1,000 nga tawen, anya ti kasasaad daytoy lubong. Isaiah 24. Gapuna ti panangilunod, inalunon na ti daga, ket dagiti agtaeng kingkuana na sarakan ida ang nakabasol, gapuna dagiti agtaeng ti daga, mapuura ay, wen, mapuuran da ket basit at tao ti may salakan. Anya ti kasasada iti nga lubong. Jeremias 4, may mayat dito. Jeremias 4:23. Kita nyo kakabsang ganyo. Kinitak ti daga ket adtoy isulangalang kunana ni Jeremias. Impakita ni Apo Diyos kini mamadtong Jeremias. Ti kasasad dayti nga lubong nga pinanawan tayo gaputad tayo ni langit. Ket kunana ditoy, kinitak ti daga ket adtoy isulangalang ken unga. Ket dagiti lang langit ket awan silaw kadakwada. Apay ngamin kagabsa. Ento numay ni Apo Isos ti may kadwa. Marmargaay amin. Dati umuna nga langit, dati may kadwa nga langit kagabsat, mapukaw amin dagita.
inton umay ni Apo Isus ti may kat. Verse 24. Ket dagiti bantay ket dagiti bantay ket adtoy nagkintayeg da abay ngamin kakabsat. Elder Olivas, iti mulog ti maysang anghel. Iti nagungar ni Apo Isus iti agsapat ti Domingo. May maysang anghel ti mulog. Tapno may nalukatan dayjay nangikungkungan dakin ni Apo Isus. Day di bato ngayon kabil da ijay, ngayon sirrada. May isang anghel. Among Pastor Balvin, nagimbag da to. Day di ing kabil da, ijay kwa, wangawangan tinangikungkungan da kini Apo, simenteryo na. Pinadlakan ni Apo Isus. Nga uray amin nga tao, iti day nga lubong kagabsat, sanda nga mabalin, nga iwalin dayta kakabsat. Ngem idi mulog ti maysang anghel kakabsat, nagginginit isang alubong. Iso nga kunana ditoy, kaputa into numay ni Apo Isus ket linaklaksang anghelis, ti kadwana, kinitak dagiti bantay ket adtoy nagkintayeg da, ket amin dagiti torturod kunana, naggaraw da nga agsubli-subli. Nyakit di. Kimita ket adtoy awan ti tao, wen kakabsat. Dagiti nalinteg ket addada ni langit kakabsat. Dagiti managdakdakes ket addada nga natay, nga banbantayan ni Satanas. Awan ti tao, ket dagiti amin na tumatayab, nagtalaw da. 26, kimita ket adtoy tinabung atalon litangen, ket amin dagiti ili na, narnarbada iti imatang ni Hiuba, ken tisangwanan, tinarungsot apong tutnang. Kasta ti kasasaad, dahil ti lubong kabayatan, nga datay, ijay langit, bayat, ti sangaribong dapat ti kayat ko may nami ijay. Noan niya ti trabaho tayo ito ijay langit, Pastor Balbi. Nagimbag, sapay kumata masaraka. Ti trabaho tayo ijay langit, ket kunana, makipagukum, makipagukrad tayo ito. Kadagiti libro, iso nga hamon to nga mapabasol, tayo kabsat mo, hamon to mapabasol, tayo asawam, niya, no apay nga awan ijay langit. Niya, inton ti trabaho tayo ijay bayat ti sangaribong nga tawen, ket makipagukrantay to kadagiti. Talo nga libro ijay mo nga makita, no apay nga saan nga naikari ni asawam, saan nga naikari ni tatang mo, saan nga naikari ni kabsat mo, ket saan mo nga mabalin, nga pabasulin niya. Nagimbag. Isa di ko na makipagari kay to, gilag. Bayat, isa nga ribo nga dahoy. So nga ti trabaho tayo di kagabsat, kagamaturog. Ha? Itrabaho tayo dyan, kat makipagukrad tayo. Kadagiti, talo nga libro ijay, tayo dyan tayo nga makita kagabsat, no apay nga saan, nga naikari, dagijay, nga tataw nga gagayim tayo. Apay nga min, udno di kunada, Elder Olivas, dagiti babakit, nga no nayanak tubingin, at nakasisigod nan nga anghel. Para isurat ka dagiti aramid mo itinal daw no naimbag win no langis. Iso nga kasta kagabsat ti trabaho tayo di langit. Kalpasan ti sangaribo nga tawen. Kasti nagimbag dati adal tayo kagabsat mo tayo. Kalpasan ti sangaribo nga tawen impadtumot ni Judas kagabsat ada libro na ditoy Judas 1:14. Kasti ti kunana kagabsat. Ket kadagitoy met impadto ni Enok kunana. Dayda may kapito manipod kinadam a kinuna adtoy nga umay ti Apo akuyugen dagiti linaklaksa nga sa santuna. Bumaban da di barunga. Jerusalem. Nalpasen ti sangaribo nga
bumaban di barong Jerusalem, agraman dagiti nga nay kari, ijay langit kakabsat, bayat ti sa nga ribo nga, tawon, isang kunana dito sa Sakarias. Sakarias, kunana ni Mamadto nga Sakarias, nga dayjay nga nagnaidantay di langit, bayat ti sa nga ribo nga tawon kakabsat, bumaban, ket agdiso iji bantay dagiti ulibo kakabsat, ket daytoy nga bantay ulibo kunana agpisin to ti agpamyanan, agpabagatan, agpalaod ken agpadaya, ijay itong agdiso kunana dayjay nga nagnaidantay di langit, bayat isa nga ribo nga daytoy dagiti bantay ulibo kunana. Isu daytoy dadi nagpakadaan ni Apo Isus idi agsubisay. Kadwata ito ni Apo Isus eh. Agsublita dito inabaw ti daga. Ket daytoy kakabsat, nga baro nga Jerusalem, nga ibagana dito'y kakabsat, isunto daytoy ti agbalin, nga Kapitolyo, iti baro nga. Kanya tatay ti Kapitolyo ti Ilocos Bigan. Capital ti Pilipinas, Manila. 20 verse 7. Kaya't kuman nga basain, tinasanto nga surat kakabsat. Apokalipsis 20 versikulo 7. Ket no maturpos dagiti sangaribo nga tawan ni Satanas malukatan ton di nakabaludan na, ket rumwarto tapno lilawan na dagiti pagpagarian nga dakadakwada. Kunana, kadagiti pat-asulit ti daga, dagog ken magog, Pastor Balbin, dagitoy nga gug ken magog kakabsat, isu dagitoy idi ti pangpangulo ti gubat, idi ununa na nga agungar danto maipay ti gubat ti bilang da kasladarat ti baybay. Nagado nga saan nga may karikjay nagasam data kasladarat ti baybay. Mabilbilang mo, di darat ti baybay. Nagado. Kakabsa. Ket nagwaras dati, naglawaan ti daga. Ket linawlaw daday ti kampaminto, dagiti sa santo, iti aglikmot, ti syudad ngay ayaten, abimmaba. Bimmaba. Syudad ngay ayaten. Ket bimmaba ti apoy sa dilangit, ket inalunun na ida, iso dito ti masasong impyerno. Nya pa ti marami din. Ket daydi diablo ang mga lilaw kadakwada na ibeleng ididanaw nga apoy kin asupri, isumit ti ayan daydi animal. Iyadal kunto kagabsat no anya daydi nga animal. Ita nga ibagbagana nga may santo kagabsat nga may raman iti pan nakapukaw ni Satanas agraman dagiti nagungar nga saan nga naikarigi langit bayat ti sangaribo nga taon. Dahil di animal ken dahil di saan nga pudno nga mga kasabang mamadto. Ket matutuok dati aldaw ken rabii nga awan inggan. Ayaten nga kakabsan. San kuma? Nga datayo yagpaay iti daytoy. May kadwa nga panagungar nga iso nga madusan to ti agnanayon babaen ti apoy ken ayayaten nga kalab. Itatat at dapay gundaway kakabsan. Sapulin tayo no kasanutay nga may kari ijay panagungar nga umuna no adda tayon nga nangisubli itibiyag tayo kinyapo. Hindi karkararag ko, Pastor. Dako mga si bibiyag ito may niya. Ya? Kadagijay nga si bibiyag ito numay ni Apo. Isunto mo ti pagkatungpalan di baga ni Mamadto nga Isayas, agyaman kami Apo, tagdakan nga nabayag mi nga inor. Dagijay mga managdakdak sa kunana. Ito numay ni Apo Iso. Kabuteng danto di rangrang ni Apo Isos kakabsa.
Kay kayat ganto nga amang timatay, nga matukapakan kadagiti bato kadagiti bantay, ngem di makita da, di rangrang ni Apo Isus nga umay. Nasasaem to tiriknan. Nasaksakit to tiriknan. Dayjay panakakita da, iji rangrang ni Apo Isus. Ngem dayjay matupakan da tibat bato tapno matay. Ayatin nga kagat. Kasla darat ti baybay. Kasla darat ti baybay. Anya nga ron taramiden mi Apo. Apokalipsis 14. Apokalipsis 14. Daiti kumati pagbalinan tayo, Pastor Baldi. Apokalipsis 14. Versikulo 12. Tas di kuma. Agbalintay kuma nga sa santo. Daiti ti kinaanos dagiti sa santo. Kasano nga naibilang da nga sa santo. Nagabsa. Nga salsalimit-mitanda dagiti bilbilin ti Diyos plus addaanda ti pamati ni agbalintay ko mga sa santo. Sakbay nga isublitay ti bulod tay nga biyag kagabsa. Agbalintay ko nga sa santo ni Apo. Kasano ti panagbalintay nga sa santo ni Apo Diyos? Unana, dagitoy nga maawagan nga sa santo, salsalimot-metan da dagiti bilbilin ni Apo Diyos, ken adda-anda ti pamati ni Jesus. Iso nga rong kagabsat, dadi kwa, pamati laeng haan. Iji ka na, dadi kakadwami di jay nga Hudyo, Cedric Balong, kastao na iti panangtong siya dagiti ti may kari kagabsa. Ayatin nga kagabsa. Maudin nga basag. Nga iti daytan to nga lugar nga pag naidan tayo bayat ti 1,000 nga taon ken inton bumaba tayon ti daytoy nga lugar metlaeng tawanton ni Satanas. Awanton ti COVID, iti dayta, pandemic awanton kagabsa. Awanton ti saksakit, awanton ti ladladingit kagabsan. Nang runang awanton ni paday, iso dayta ti karin ni Apo Isus. Et punana dito, tapno may karitay tupay nga mangan, ijay kayo ti biyak. Nga daytoy nga kayo ti biag kakabsat. Tunggal bulan kunana. 10 ket 2 nga klase ti bunga na. Tunggal bulan. Ngayon to daytoy ti kanen. Dagijay nga may karijay. Ket dagijay nga may karikuna. Nagasat dagijay nga mangdalos kadagiti pagananay. Nagasat dagiti mangtungpal kadagiti bilbilin ti Dios. Tapno adda kalintiganda nga aglakam iti kay ti biag ken tapno mabalinda ti sumrek kadagiti ruangan ti syudad ayatin nga kagabsan. Biagton nga ag daytoy nga nanumo nga bagi balbaliwan ton ni Apo. Awanton ni patay, awanton ti sangsangit, ragsakton nga ag. Ay ayatin nga gagayem king kakabsat. Ulitek nga ibaga. Awan kumati sa bali nga tartarigagayan tayo. No di dahi pan nakaykaritay ilang. Bayat ti 1,000 nga taway. Naimbag nga bigatyo